Kahle uhamba ngala baba. Yeah, yeah. Sithola dusiyanasi. Sheshe razi. Ibo. Manje, eh? Mhlawumbe nje ngizithola this month nje isikhathi sami sambala. Ibo. Ibo. Sanibonani, sanibonani. Ngifuna siyongena khona ilave ngiya kuyona. Eyi ngifuna singene sonke ngobuningi bethu. Siyobahlupha lapha. Ngifuna singene sonke ngobuningi bethu khona ilave engiya kuyona ilave ye-M_K. Ngifuna siye laphaya sonke ngobuningi bethu and challenge them, yes, and challenge them. Angiwafuni amagwala lapha, ngiwafuna amavaka. We need strong individuals laphaya. We need people who will challenge them. Yes, ngiyacela nje ngizo-announce ukuthi khona ilave engiya kuyona. Ngifuna sifike laphayana nje siba-challenge yabo. Bathi belibeka nathi silibeke, bathi belibeka nathi silibeke. I need strong individuals nje. Angazi, angazi. Are you guys ready? Come on. Ngiyakuya khona ilive ningilandele. Khona ilive bese ufica ngebhuti basa. Sawubona baba. Ukhona Oh ngala koko. Ngiyabonga. Yezwa khona ilave ngiyakuyona. Hayi. Ambala baba. Ngiyaphila ngiyaphila. Zogudwana yazi ngiyaxolisa ukuchaza usadla. Misa usadla. Yazi lokhu intwani ibrush, malini ibrush? Hey. Alright, ngiyabonga. Yezwa ngifuna siyongena sonke ngobuningi bethu laphaya. Kule angazi abantu bayangizwa yini na? Asambe ngala. Bale. Yezwa ngiyacela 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 khona live engiya kuyona. Live MK. Asiwadinga amavaka lapha. We are going to challenge those people. Yabo. We're going to challenge those people and kuyoshuba nje. So ngiya-announce because ngifuna wonke umuntu ayekhona. Ngizocisha phinde ngi-on uku-ona kwami shuthi sengikuleya live le. Let's ni-request and let's challenge them. Let's challenge political party yabo. Let's challenge everything they believe in. Sibone ukuthi will they survive imibuzo noma bazogcina sebethetha sebeba defensive yabo nje. Let's challenge them. Ngiyacela ngiyacela. Are you guys ready? Angiwafuna amavaka lapha. I don't want weak people, man. Yabo sanibonani again, ngiyabingelela again to everyone osanda kungena. Ngizo-announce ukuthi ngiya kwi-live ye-MK. Yes, ngicela ukuthi masifika laphayana nini-request. I just need abantu aba-strong yabo. I need abantu aba-strong because laphaya we are going to challenge everything they believe in yabo. We are going to challenge everything they believe in. Ngiyacela nihambe nami. Nangu ground force. Yes, ground force siya lapho, siya kwi-live yenu. Siya kwi-live yenu ground force. Ngizo encourage abantu. Siya kwi-live yenu ground force. Sambeni-ke, sambeni. I'm sorry for the wind. Ngihamba emgaqweni. I'm sorry for the wind. Sambeni-ke, sambeni. Siya kwi-live yenu. Siya kwi-live yama-MK manje ngizocisha phinde ngi-one ngizobe sengingalena-ke. We need to go siye laphayana get clarity. Yabo nje learn. Yeah. Siwafunike amavaka lapha umuntu ozothamba avume yonke into. If we don't challenge them then we may never know ukuthi umngiphi. Angithi khona abafana njengami abangazi bamiphi when it comes to politics, political parties. So asambeni, asambeni sonke siyogcwala lapha. Hayibo. Mfethu akekho uMasaka mfethu baya mfethu hayi. Ya mfethu ngihamba ngala baba. Yeah. Kodwa nje ngizithola dusiyanasi. Sheshe razi. Ibo. Manje, eh? Mhlawumbe nje ngizithola this month nje isikhathi sami sambala. Ibo. Ibo. Sanibonani, sanibonani. Ngifuna siyongena khona i-live engiya kuyona. Eyi ngifuna singene sonke ngobuningi bethu. Siyobahlupha lapha. Ngifuna singene sonke ngobuningi bethu khona i-live engiya kuyona i-live ye-M_K. Ngifuna siye laphaya sonke ngobuningi bethu and challenge them. Yes, and challenge them. Angiwafuni amagwala lapha, angiwafuni amavaka. We need strong individuals laphaya. We need people who will challenge them. Yes, ngiyacela nje ngizo-announce ukuthi khona i-live engiya kuyona. Ngifuna sifike laphayana nje siba-challenge. Yabo, bathi belibeka nathi silibeke, bathi belibeka nathi silibeke. I need strong individuals nje. Angazi, angazi. Are you guys ready? No. Ngiyabuya khona i-live ningilandele. Khona i-live bese ufica nobhuti basa. Sawubona baba. Ukhona Oh ngalapho. Ngiyabonga. Yezwa khona i-live engiya kuyona. Hayi, abala bafa. Ngiyaphila. Zokudwana yazi ngiyaxolisa ukuphazamisa usadla. Misa usadla. Yazi ukunda intwana i-brush, malini i-brush? Eyi. Alright, ngiyabonga. Yezwa ngifuna siyongena sonke ngobuningi bethu laphaya. Kule angazi abantu bayangizwa yini na? Asambe ngala. Sivale. Yezwa ngiyacela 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 khona live engiya kuyona. Live MK. Asiwadinga amavaka lapha. We are going to challenge those people. Yabo. We're going to challenge those people and kuyoshuba nje. So ngiya-announce because ngifuna wonke umuntu aye khona. Ngizocisha phinde ngi-on uku-ona kwami shuthi sengikuleya live le. Let's ni-request and let's challenge them. Let's challenge political party yabo. Let's challenge the everything they believe in. Sibone ukuthi will they survive imibuzo noma bazogcina sebethetha sebeba defensive yabo nje. Let's challenge them. Ngiyacela ngiyacela. Are you guys ready? Angiwafuna amavaka lapha. I don't want weak people, man. Yabo sanibonani again, ngiyabingelela again to everyone osanda kungena. Ngizo-announce ukuthi ngiya kwi-live ye-MK. Yes, ngicela ukuthi masifika laphayana nini-request. I just need abantu aba-strong yabo, I need abantu aba-strong because laphaya we are going to challenge everything they believe in yabo. We are going to challenge everything they believe in. Ngiyacela nihambe nami-ke. Nangu ground force. Yes, ground force siya lapho, siya kwi-live yenu. Siya kwi-live yenu ground force. Ngizo encourage abantu. Siya kwi-live yenu ground force. Sambeni-ke, sambeni. I'm sorry for the wind, ngihamba emgaqweni. I'm sorry for the wind. Sambeni-ke, sambeni. Siya kwi-live yenu. Siya kwi-live yama-MK manje ngizocisha phinde ngi-on ngizobe sengingalena-ke. We need to go siye laphayana get clarity. Yabo nje learn. Yeah. Siwafunike amavaka lapha umuntu ozothamba avume yonke into. If we don't challenge them then we may never know ukuthi umngiphi. Angithi khona abafana njengami abangazi bamiphi when it comes to politics, political parties. So asambeni, asambeni sonke ke siyogcwala lapha. Hayibo. Mfethu akekho uMasaya mfethu, mfethu.